weta Waria nyimbo ya Kimani na kariukire leo kire weta Sabe no arutire mugunda kuringana na uria Sabe aigire nitakwa abangiritwo uria kwia no uria najire kwario gutirundo na botire no akona akirire kinya munde no akona borero wa ugutu Onda waku wanyukirwe sehemu ganata sehemu nene ugo yani mukumbo ya bora na ise ukithie pati nene ondongi umaeka hathi yangia mukombo asongesa mukonjo asongesia. Now Biblia inasema ule mtu anabadilisha jiwe la mpaka amelaaniwa. Ni kweli si kweli? Biblia inasema mwenye anatesa mama mjane amelaaniwa, kwa sababu Mungu aliye juu ndiye Bwana wa wale ambao ni wajane.